Welcome back apo dito YouTube channel tayo ken dito Facebook page tayo. Kumusta tayo amin apo? Siak manen ni Dr. Kasem para iti may samanen nga gabay pangkalusugan tayo apo. Kas dati nga video pagsasalitaan tayo ti patungkol ti brain aneurysm. So makita yung mata niya dagay mabalbalita tayo niya dagay artista kasjay. Okay? Anya nga ba ti brain aneurysm? Okay? No kas makita yo apo dito ayan ti video tayo. Ti brain aneurysm ket mangyayari no dayjay urat ti may isang urat jay ayan ti utak tayo ket lumobo. Kas makita yo apo datoy. So datoy dayjay utak tayo. Tapos datoy jay sample dayjay urat. Kas makita yo apo ada dayjay umbok ditoy. Dayjay ni jay umbok. So datoy dayjay cerebral aneurysm nga makungkuna. Tatap no makita tayo datoy dayjay may isang example ti artery tayo jay utak tayo nya. So ada ti paderna. So ada dayjay adventitia media nga makungkuna ken intima. Okay? So no aglobo apo dumakkel. So aglobo literal nga globo daytoy urat tayo apo kas makita yo ditoy. Okay? So no basit dayjay aneurysm na di lobo na mabaling nga hantay nga makalit na ti simptomas. Okay? Dagito nga kadaywan nga makita dayjay aneurysm no kunyari nagpa-CT scan tayo or nagpa-work up tayo tapos kasla accidental nga findings apo jay doktor tayo usually dayjay makita nga adati aneurysm kasi no basit pay awan ti simptomas na apo. Tata ti delikado apo ket dayjay no dakkel dayjay aneurysm man kas lakat datoy ko man ni dakkelen. So no dumakdakkel ngamin dayjay aneurysm mabalin nga apektaran na dagay duduma nga urat ti utak tayo. Ipiten na apo. So kas parigan detoy anya. So ipiten na dagay duduma. So mabalin nga agkasimptomas kas la kumangay agsakit ti may nga parte ti rupa tayo or mabaling nga ag double vision tayo since maapektaran na dayjay may isang parte ti utak tayo nga control jay panagkita tayo. Okay? Tapos tata syempre kita nyo apo niya so ada dayjay makungkunang datoy jay aneurysm. Tapos tata no ag-rupture apo ada ngamin tendency na nga rumwar yedara kasla datoy. So kuna na nga rod mabalin nga tumagas jay dugo or mabalin nga pumutok. So usually ti simptomas na apo dagijay ket bigla nga agsakit launay ti ulo yo jay makungkuna nga worst headache of life. Okay, dayjay kasakitan nga sakit ti ulo nga marinayo ti buong nga biagyo. Mabalin nga tumangken ti tenged tayo kasi syempre ada ti rimor nga daran mabalin ti agsarwa uno ag makasarsarwa ken syempre maawanan tayo ti puot apo kasi syempre nadaraan jay utak tayon. Usually dayjay daran na apan jay makungkuna nga subarachnoid space. So dati makungkuna nga subarachnoid hemorrhage kasi no dati dara ditoy apo ipitin na dayjay utak tayo. Dayjay makungkuna nga hemorrhagic stroke uno da nagpadara uno saan dati subarachnoid hemorrhage. Sa tuyo kadalasan nga uri ti stroke nga agpadara no pumutok dayjay aneurysm tayo jay ti utak tayo. Tata anya kano dayjay risk factors uno saan dayjay mampa ngato ti tsansa nga agkaroon kayo ti aneurysm. Umuna ket no dayjay pamilyayo apo nga ada ti aneurysm na datin kasjay so mayat nga agpa-check up kayo ti doktor nga nasapsapa.
May kadwa, syempre no nang ato ti blood pressure. No nang ato ti blood pressure yo, mabaling nga pumutok DJ urat di utak tayo or kaslang ay kumapsot DJ pader na. Syempre nang ato launay ti presyon yung kanayon umingpis so mabaling nga agbulge day ta apo. Then sigarilyo, amoy mo ti epekto ti sigarilyo so maari iwasan tayo ken DJ labis nga panaginom ti arak. Ken dagay do mga studies apo usually dagay agamgamit ti pinagbabawal nga droga. Kasla kung mga cocaine wano shabu or amphetamines kasjay. Tata kas ano nga makita no dati brain aneurysm. So usually kaslimbag tatay apo kanyayo nga kadalasan accidental finding. Kunyari, i-CT scan na kayo ti doktor yu, jay utak yu, nga hamang aday ti rason, mabaling nga makita. Or mabalin di jay makungkuna nga CT angiogram. So, ada ti day nga isarak da jay ayan ti urat yu, tapno agliwanag, kastay ni apo, agliwanag jay ayan ti utak yu, makita. Ito ayan na di jay lumoblobo kasla kumaditoy. Dito ni maysa, kandito ni duwa. Ejay. So, lumoblobo. Makita. Okay? So, numaminsan, no pimutukon na po, kasla stroke datoy, makita day jay dara na. So, dati ti may isang example ti CT scan, kas makita yo, no pag agpadara jay utak, kulay white. So, datoy apo, ngam no dati nagbara, kulay black, kasla kastoy kuma. So dito yung CT scan nga datoy, syempre, di kasla yung baki niya itatay, subarachnoid hemorrhage, so kaya nasa uwan padara. So dati makita yung nga puraw. Tata, anya ti aramidon usually ti aneurysm, no lumoblobo pa lang, hampay lang nga pimutok, mabalin nga ag-undergo kayo ti kastoy so ma-refer kayo ti neurosurgeon, okay? Dagito ti mabalindang aramidon. Yung makungkuna nga surgical clipping kaya nasa uwan ikanda ti clip datoy ayan ti dulo di ayan ti aneurysm yo tano at least sakali nga pumutok hangarumar ad ditoy laeng DJ dara. May kadwa DJ endovascular coiling nga makungkuna agisarak dati coil kas pakita yung apo saraan da datoy tapno once nga pimutok okay ang rumor di dara ken sumulang da stenting nga makungkuna dati ni stenting kanda da kasla tunnel kasi oray no pumutok dato yan hang rumor di daran okay so makita yung datoy so mabaling nga clip coiling i-coil data hang tanong mas tumibker da aneurysm nga basta-basta pumutok kan dati kasla stenting, kan dati kasla tunnel na nga pagayusan mo lang ti dara kaso at least no napisang dato yon okay hanga rumor di dara nga agapo dito so agdaloy latta okay anya nga rod ti mabaling aramiden syempre kunak nga rod di jay family history so at least agpa-screening kayo or no talagang adati simptomas yung kunya sakit-sakit ti ulo kasla pumutok kas jay mabaling agpakita kay ti doktor. Siyempre control ng ti blood pressure tayo tapos iwasan ti sigarilyo kan iwasan ti panaginom ti arak. Ken siyempre bawal mo nga talaga ti gusar ti pagbabawal nga gamot. Okay? So, dadya lang apo, dadya video tayo nga datoy. So, hopefully, nakatulong ti may isang tip na about datoy makungkuna nga brain aneurysm. Kasi no, ang maagapan datoy, tuloy-tuloy, okay? Nangato ti, ti mortality rate na. Okay? No, kaya't yung ti agpa-check up apo, agpa-appointment lang dito yung www.pinoymd.online. So, kita-kita tayo tumanan apo, ti sumaron nga video tayo, datoy laang apo, ti patungkol datoy video tayo. So, God bless us all. Aging gana. So, imbitaran kay manan nga i-follow datoy Facebook page tayo, kan datoy YouTube channel tayo. So, magandang araw po. Agyaman kami apo.